Patumi jakhong ni phai cricket home arni USUK Tiripia tumpen akimi Dipu Government College Principal Dr. J Neo Saphan Karchodam Karbiang lungang bongpen abarim nai lapen nong kacha thang nai loki charle hem pulote Dipu Government College hanlo Bangso College longpen penang an kethe kriya bang phubang phi nang ke man tanga phai lakha amatsi un elo La solong la anso se RD ki padum choji phanpura patumi jakhong ni phai kre ki thom arni USUK Tiripia mai phu bibison teron kongchun bang jintu hajarika la pen songalong claim ra pera tum pen chelangsi Dipu Gov College Principal Dr. J Neo Saphan Karcho Padodam Aprangsi media kote de mana kiro pipajolo nilitum na cho phapona tengpen pini builder na pangrum nun kibang para po kibang hilangani stame nilitum mana chirabang itu nomo busini tum dan ni phipondolo karbiang long lo kangtu amde Toklang ke Charlie Ham tu mete Dipu Government College tai silo labangso Dipu Government College non hejong principal ang hoy kete konmi jibon niyok sar panda menil tuma song pen pini ka karcho pan padopon lo per karcho dam hol alang tanji tuma nang churu pansi kibang jilangani karbiang lo akang du ne Toklang ke Charlie ahin ansu se aprangan ke kam ti yodu tai pan sai ke claim ko na brape je pansi alang ita ni tuma pan ka juri padopon News report Karbiang Long Live